Sora's Toys Kids. Hai, ketemu lagi sama kakak. Sekarang kita main dulu Big Maker. Ayo kita buka. Wow, kita buka baut. Sekarang kita main egg maker. Kita buka belakang dan depan. Sekarang kita mainkan Big Maker sama egg maker. Sekarang kita main lighting microwave. Ayo kita buka. Ini kabelnya. Kita buka ininya. Sekarang kita kasih baterai, terus kita diobengin dulu. Sekarang kita masukin baterai gini, bukan. Baterai mobil udah dipasang. Sekarang kita pasang baterai remote. Kita buka dulu penutupnya. Sekarang kita tutup baterainya. Sekarang kita main remote-nya. Sekarang kita main.
Sampai jumpa di video selanjutnya. Thank you for watching. Bye bye.